Halo guys, kita pelihara kelinci yang bisa hidup di dalam air yuk. Nah, jadi hari ini aku lagi mau cari kelinci yang bisa hidup di dalam air. Akhirnya setelah muter-muter tadi, kelincinya ketemu juga. Ini dia yang aku cari dari tadi. Ini namanya kelinci laut atau biasa juga disebut dengan nama nudibranch. Ya udah, langsung kita bungkus aja yuk. Nah, setelah sampai rumah waktunya kita unboxing. Kita masukin ke toples aja yuk biar lebih jelas. Kalian tahu nggak kenapa hewan ini disebut dengan nama kelinci laut? Karena dua tanduk yang ada di kepala mereka itu mirip kayak telinga kelinci. Nih aku liatin beberapa kelinci laut yang beneran mirip kayak kelinci. Sebenarnya nudibranch atau kelinci laut ini adalah siput tanpa cangkang. Ya udah, langsung kita coba masukin aja yuk ke akuarium. Duh sumpah, pokoknya hewan ini itu lucu banget. Nah, dan untuk habitatnya, kelinci laut ini biasanya sering kita temukan di daerah-daerah terumbu karang. Akhirnya selesai juga kita masukin kelinci lautnya. Thank you for watching.